Abha Saba Amasung free medical camp Pangthokkhre. New Development Organization Singzamai Amasung EC Club Oinam Thingel Anina Punna Sinduna Abha Saba Amasung Lemna Layeng Bagi Camp Ama Singzamai Oinam Thingel Community Hall da Ngasi Pangthokkhre. Political activist Oinam Roman Singhana sponsorship Tauduna Pangthokhiba Camp Adugi Matangda Wafam Kaya Fongdokladuna Roman Singhana Haikibada Singzamai Assembly Constituency gi Manung Channa Lairiba Laikai Ayamba Handak Thokhiba Ising Ichau Aduda Awaba Kaya Thengnaki Yum Ayamba Ising Thumjinduna Amang Ata Kaya Thoki Maduna Maram Oiduna Miyoi Kaya Narakpa Yaurakpadagi free medical camp asi Pangthokpani Ichau Aduna Maram Oiduna Amang Ata Kaya Semjinbagi Thabak Chathabana Maram Oiduna Hospital da Chatlaga Masa Checkup Tauba Fauba Matam Fangdabagi Khudong Chadaba Kaya Miyamna Mayoknari Fibam asi Yenglaga Anakpa Mafam Amada medical camp asi Pangthokpani Masi political gi Khudong Chaba Launaba Natte Miyam gi Khallaga Paikhatpa Khongthangni Haiki Ngasi Semliba Abha asi Paibana Government Hospital Singda Lemna Layengba Yagani Test Kayasu Lemna Taubagi Khudong Chaba Fangani Adubu Khudong Chaba asi Miyamna Ikhang Khangna Dabagum Tauri Masibu Henna Miyamda Khanghanabagi Pandamda Kem asi Pangthokpani Card asi Mipum Khudingmakna Paibiduna Health ki Khudong Chaba asi Laubiyu Hainasu Roman Singhana Fongdokhi Ngasigi Kem Aduda Abha Chama Hena Saba Ngamki Amadi Nupi Angang Yauna Miyoi Chani Yangkhairom Lemna Layengki Tasengma masibu sinbagi maramdi Manipura akhoi layengmada yamna wana khoi mi singsi queue lengdana khotana mayam awaba adagi karuma masigi se akhoina kasi paiba matamda layeng mamada yamna nuaina layeng bayaba adagi karuba government gi hospital da masigi kasi pairagadi loimak free oiba yaba ticket kakpa adagi test toba even operation toba bo free oiba yabi khudong jaba masigi khudong jaba je pina boida makta singmei da leiba parja khudimakta kana baje phangna boida makta nasi endorse na sugumba organize tawraga health department ka khusam sugumba program aji pangthok jabani aduna kana gumba akhoi gi sugumba health card aba hariba card sabidaba leragadi sugumba card se pairaga central government piriba scheme sing se kana lobiyo haina aina mai kai digi hajiri